Góðan daginn. Ég heiti Sigurlín Hrund Kjartansdóttir og ég yfirsálfræðingur á HSA og teymistjóri geðheilsuteymis fullorðinna. Mig langar að segja nokkur orð áföll og algeng einkenni þeirra. Einstaklingar sem lenda í áföllum bregðast við á mjög misjafnan hátt. Það er mikilvægt að þolendur áfalla hafi aðgang að áfallahjálp ef þeir þurfa á hana að halda, en margir ná að vinna sjálfir úr áföllum. Áfallahjálp í formi sálrænnar skyndihjálpar er veitt af starfsmönnum HSA, Rauða krossins, félagsþjónustunnar, björgunarsveitarfólki og sjálfboðaliðum á fjölda hjálparstöðvunum og hvetjum alla til að nýta sér þann stuðning sem þar er hægt að fá. Ef einhverjir geta ekki þegið áfallahjálp á staðnum þá geta þeir leitað til heilsugæslunnar eða félagsþjónustunnar og fengið að tala við fagaðila í síma eða í myndviðtali sem hefur fengið þjálfun til þess að veita áfallahjálp. Fyrstu viðbrögð eftir alvarlegan atburð eru oft doði, tómleiki, óraunveruleika tilfinning, brenglað tímaskyn, kvíði og spenna sem oft veldur einnig svefnleysi. Áfallastreitu viðbrögð koma stundum í kjölfarið, en það er í raun eðlileg, bæði hugræn og tilfinningaleg viðbrögð heilbrigðs fólks við áföllum. Þau eru meðal annars að endurupplifa atburðinn aftur og aftur í formi flashbacka, að forðast það sem getur minnt á atburðinn, vera með svefntruflanir, martraðir, tilhneigingu til þess að einangra sig og upplifa sektarkennd, skömm, sjálfsásökun, reiði og pirring og kvíða og jafnvel ofsakvíðuköst. Og það er mjög mikilvægt þegar maður gengur í gegnum slík viðbrögð að gera sér strax grein fyrir því að þetta er eðlilegur hluti úrvinnslunar. Harkaleg lífsreynsla, hún hefur oft harkalegar afleiðingar fyrir okkur líka. En ef eðlilegt er, ætti þetta að ganga yfir. Þar sem skiptir miklu máli að meðan á þessu stendur er stuðningur. Nánustu aðstandenda, vina, vinnufélaga, mjög mikilvægur fyrir þolendur áfalla. Þannig að við sem vorum ekki að lenda í til dæmis örflóðunum, við ættum að tefa okkur út til þeirra sem við þekkjum og vitum að lenda í þessu til þess að geta verið þeim stuðningur. Og þetta á einnig við börn. Því er best ef foreldrar og kennarar eða aðrir sem sinna börnunum að jafnaði geti fylgst með því og hvata til þess að tjá sig líðan sína í orði, leik eða starfi. Börn bregðast við krefjandi ástand á marga vegu rétt eins og fullorðnir, sum sýna litla sem enga breytingu á sér, en önnur eru áhyggjufull og vil ekki vera ein eða pirruð og kröfuhörð, á meðan önnur sýna merki einangrun og vilja draga sig í hlé. Það er mikilvægt að við gefum okkur tíma til þess að hlusta á börnin, leyfa þeim að spyrja spurninga og svörum þeim sannleikanum samkvæmt. Það er mjög gott að reyna að hjálpa þeim við að setja orð á tilfinningarnar sem eru að koma upp hjá þeim og útskýra fyrir þeim að það sé eðlilegt að vera að upplifa allar þessar tilfinningar. Að lokum vil ég nefna nokkur góð bjargráð sem alltaf er hægt að hafa í huga þegar við göngum í gegnum erfiðleika. Það er þetta að reyna að setja það í forgang að passa vel upp á okkur sjálf, að huga að því, að ná svefni, að borða reglulega þótt við finnum ekki til hungurs, og tala við aðra og deila tilfinningum okkar. Og þótt COVID sé að hamla okkur í félagslegum samveru stundum þá getum við notað tæknina til þess að heyra í hvort öðru. Einnig er gott að skrifa líðan sína og jafnvel að setja upplifunina í ljóð. Hver og einn þarf að hlusta á sínar þarfir og bregðast við þeim. Að lokum vil ég væla með því að áfengi og öðrum vímuefnum sé alfarið sleppt meðan maður er að ganga í gegnum svona atburð og er viðkvæmur tilfinningalega, því það getur einnig bara hamlað eðlilegri úrvinnslu áfalla. Ef ennþá eru merki sterk áfalla viðbrögð nokkrum mánuðum eftir áfall, eins og til dæmis endurupplifanir, martraðir, svefnleysi, depurð, félagsfælni, skert geta til þess að takast á við daglegt líf, þá er hægt að leita sér aðstoðar. Þá er ekki lengur áfallahjálp að ræða heldur meðferð. Það getur verið sálfræðimeðferð, það getur líka verið lyfjameðferð. Sjúkdómar sem þróast geta í kjölfar áfalla eru áfallastreituröskun, en líka kvíði og þunglyndissjúkdómar og áfengis- eða vímuefnaraskanir. Ég vil þakka ykkur fyrir áheyrnina og biðja ykkur að deila þessari fræðslu áfram til þeirra sem þið teljið þörf á að fá að heyra hana. Bestu kveðjur.